majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Dai ni na mungga ga baw gaw, wudang hpe hpai ai lam, carrying the cross. Luka laika, Luka a kabu gara shiga laika daw kaba 14, 25 kaw na 33 lapran e rawng ai, Madu Yesu Hkristu tsun ai mungga hpe anhte rau sha jawm myit bang yu ga, ngu na saw lachyit ai hku re. Madu Yesu Hkristu a hpang hkan ai shawa masha, Luka laika gaw shawa, shawa nga ai law ai. Shawa masha ni gaw, Madu Yesu Hkristu mauhpa lamik kumla ni galaw ai ni hpe mu ai, shamai shatsai ni hpe mu jang, shanhte gaw grai myit katu ai hte, ha, shi a hpang hkan na, ngu na shanhte wunawng uwa hkan kanan nawng ai. Rai timung, hpa baw byin ai i nga ndai, anhte daw kaba 14 gaw yu dat shaloi, Madu Yesu Hkristu gaw shi a sape, shi a hpang hkan ai ni a lam hpe e, shawa masha hpe tsun ai shaloi gaw, grai na yak na zawn re ai ga ni hpe anhte na lu ai. Shawa masha gaw myit pyi htum mat na baw masa re. Anhte 14:25 kaw na yu dat ai shaloi gaw, nye a hpang hkan ai ni gaw da, tinang a kanu kawa, makyin jinghku, hpu kanau ni hpe n dawng ai, n rai yang gaw, n hkan lu na, n dawng lu na. Ngut ai hpang, matut na Madu Yesu Hkristu, makyin jinghku kanu kawa hpe n dawng ai sha pyi n re ta, tinang a asak hpe pyi n dawng jang she, nang gaw nye a hpang hkan lu na, ngu na matut na tsun mat wa ai Madu Yesu Hkristu gaw, tinang lu ai sutgan ni yawng hkra hpe n lu kau da ai wa gaw, nye a sape n tai lu nga ai. Tinang a wudang hpe n hpai wa gaw, nye a sape n tai lu nga ai, nga na langai hpang langai grai na yak na zawn, anhte n hkan lu na zawn re langai hpang langai hpe tsun dan ai hpe anhte mu lu ai. Tinang asak hpe n dawng ai wa, tinang kanu kawa hpe pyi n dawng ai wa, tinang a sutgan hpe nyet kau hkum ai wa, tinang a wudang hpe hpai ai wa, dai wa she shi a sape tai lu nga ai. Anhte na jang gaw, gara hku na hau, gara hku na mai byin na ta? Anhte ga san san na lam nga ai. Shawa masha gaw, Madu Yesu Hkristu a hpang hkan yang gaw, kapyaw na baw, sumsing lamu mungdan kashu kasha tai lu ai, shamai shatsai hpe hkrum lu ai, grai rai na myit katu kabu gara nga ten hta e. Nye a hpang hkan ai ni gaw, there will be consequences. Nye a matu hkan ai majaw nanhte gun ra ai wudang akyu set nga ai. Ndai lam hpe e, Madu Yesu Hkristu gaw tsun dan ai. Matut na ndai anhte Luka laika daw kaba 14, 25 kaw na 33 lapran kaw gaw, Madu Yesu Hkristu gaw dai shi a hpang hkan ai ngu ai a lachyum, sape, the life of discipleship hpe shaleng na matu shi hku na, ndai ga shadawn maumwi lahkawng hpe tsun ai. Langai gaw dai anhte myit ma ni hte mung arau tsun lai wa sai. Shi a hpang hkan ai ni gaw da, ngai gaw hpang hkan na, ngu na myit katu na ni gaw hpa hte bung ai i lang lang rai yang, ndai wa hpang gaw gap ai ni hte bung ai, wa hpang gap ai. Wa hpang gap ai ngu gaw, anhte ni masha yawng hkra mu lu ai shara kaw gaw ai rai nga. Rai timung, wa hpang gaw gaw rai nna, gumhpraw yak mat kun, asin pyi ma mi rai mat wa kun ngu, jahkring kau jang, jahkring kau sha gaw kaya kahpa hkrum nga ai. Tau hkrau na, ap nawng na shi a hpang hkan ra ai. Yak hkak ai lam mung nga na re, ndai ni hpe mung yawng hkra tue bang da na, plan ahead and finish ngut hkra gaw ra ai. Dai shaloi he, ndai wa hpang hpe nang n shangut da yang makau, htingbu htingben ni sa yu na, ndai ni gaw ga sha re, sin hpan me, chya hpan me, n shangut ai. Dai gaw Karai Kasang a hpung shingkang mung n lu shadan jahkung ai, nga na tsun. Ndai hpe atsawm sha gaw gap ai shaloi gaw, dai kaw e hpung shingkang shadan jahkung lu nga ai. Ndai lam hte seng na, anhte nawku hpung kaw Ndai laman e ngai hku na mung, kalang mi bai anhte na ra nga ai, anhte hkam la ra nga mungga rai nga ai, ngu hku na mung, sawn ai hku rai nga. Lai wa sai laban hta anhte ni shata mi hta kalang galaw EC anhte hpawng ga ai. EC hpawng kaw anhte a sut sin kaw na report anhte na lu ai hku rai nga. Ya ndai dai ning gaw shaning htum wa na sai, ya shata mali sha ra sai. Ya na hku na yu ga nga, ya anhte na budget hpe yu ga nga, anhte shawoi ra ra re ai, daw mi ram sha naw re ai. Dai ning yu dat ai shaloi gaw, htam shi hku na ap nawng ai ni mung yawm mat wa nga ai, nga na tsun ai hku rai nga. Anhte mung anhte shada naw shagrum hkat ra nga ai. Mani la hpawng kaw mung anhte dai hkra bai matut na, hpat htu bai tsun hkat ai hku rai nga. Tsun tsun rai yang, shara, anhte la nkau mi gaw shara ndai gaw shaning na na nga alu bang na lam, shara hkaw nau rai, n na ga da law, nau byin nga, n na ga shi ai. Shawoi gaw n ra na rai nga, ya gaw, anhte ni kaja wa ya, anhte gaw shakrap dan dai nawku hpung, dai ning htum hkra gat ga ngu yang ya, dai ning gaw ra na, loi mi yak wa hku rai nga ta majaw, tsun ra ai mungga mung rai ang wa hku rai nga. Ndai zawn rai na Israela amyu sha ni kaw byin lai wa sai. Ndai gaw, wa, Babulon kaw na bai wa ai amyu sha ni. Yerusalem mare du wa jang, Yerusalem mare gaw shanhte mare bunghku mung gap ra ai, nawku htingnu mung bai garap ra ai shaloi gaw, makau mi gaw, shanhte galaw ra gaw law taw nga le, bung, nawku, myu mung byin sin ra nga na, tinang a nta mung galaw ra rai jang gaw, nawku jawng de e jaw ra ai, bang ra ai hpe e, masha ni gaw hpa baw tsun ai ta nga, ndai myihtoi Hagi laika daw kaba gaw yu dat shaloi, Yehowa ning nga ai, ndai amyu masha ni gaw aten garai n du ai, anhte naw galaw la ra nga ai, ndai nawku jawng de galaw ra gaw aten re n du shi ai, Yehowa nta galaw na aten re n du ai, nga na, myu sha ni, Israela masha ni, dai hku rai na sinhte jaw na, tinang na matu, nye na matu naw gap na, ngai na naw shagreng na, dai ngut ai hpang she, Karai Kasang na gaw sai kyen rai na re, ngu hku na shanhte myit wa hku rai nga. Myit wa jang Hagi kaw e Karai Kasang gaw wenyi du na Yehowa mungga gaw myihtoi Hagi kaw n-gup kaw du ai da. Dai na ning nga tsun ai. Karai Kasang a mungga gaw ning nga. Ataw Yehowa nta gaw shingran naw kasi nga yang me, nanhte hkum nan, hpun pyen maka ka ai nta hta rawng na aten du sani? Dai re ai majaw, zaw nawng zaw wa up ai Yehowa ning nga ai. Tinang lam sumru yu mu da, think about yourself. Anhte hpe tsun ai mungga mung rai nga. Nanhte law law gat hkai timung da, kachyi sha shu la lu myit dai. Sha timung n hkru kat myit dai da. Lu timung hkru lu ai n rai, bu hpun timung lum ai n rai, shabrai sha ai wa gaw, tinang a shabrai hpe waw ai tingsan kaw bang da wu ai. Zaw nawng zaw wa up ai Yehowa ning nga ai, tinang lam sumru yu mu. Sumru yu na lam tsun ai. Dai majaw, matut na tsun, bum de lung nna, ngau shaw nhtawm, dai nta hpe galaw mu. Dai hta ngai sharawng awng nna, de a majaw nye a hpung shingkang dan hkung na ra ai, nga nna Yehowa tsun ai. Israela masha ni, anhte, it is understandable. Ya, dai ni anhte America mung du wa, anhte, ya, tinang na lam le naw, ya, shagreng ra nga ne, ni tinang nga na nta, mani anhte ni gaw retirement, ala ni gaw retirement du hkra, kazik ai 401(k) zawn re ni, bond ni, amyu myu na, mani anhte, ya, shawng lam na matu, anhte galaw ra lam insurance law law nga. Rai timung, dai gaw tsun taw nga i, myihtoi Hagi hku na tsun ai gaw, Yehowa nta, shi a nawku htingnu naw shingran naw kasi nga yang, nang gaw aten re n du ai, re n jin ai, ngu tsun na i? Dai shi a nta hpe shagreng ai shaloi he, Yehowa gaw dai hta e hpung shingkang shadan jahkung lu nga ai. Israela masha ni gaw dai ni galu kaba ai amyu sha tai. Shanhte na ya philanthropy ngu Israela masha ni a jaw da ai building ni gaw, anhte nawku, anhte jawng hkan nga yang, shanhte alu jaw da ai law law re. Ndai gaw sak jaw ai majaw masha law law ma akyu lu mat wa ai lam rai nga. Dai majaw, nawku hpung ngu ai hpaw ai a ningpawt ninghpang pyi naw, Israela masha ni a jaw ai kaw na hpang ai. I synagogue ngu ai i tara jawng ni gara hku tai wa ta nga yang gaw, synagogue langai mi tai na matu gaw, i dinghku nta 10 ra ai hku rai nga. 10 nga jang gaw, nawku hpung langai, i tara jawng langai mi mai hpaw sai. Dai gaw gara hku hpa majaw ta nga yang gaw, ndai dinghku 10 kaw na, shanhte kaw na nga mu nga mai htam 10 kaw na, htam mi hpe e, Karai Kasang a nta a matu jaw bang ai shaloi gaw, dai mare 10 shang lawm jang, mare 11 ngu na wa gaw, Karai Kasang a nta kaw lu jai lang na, dai nta hte seng ai lam mung jai na matu, dai hku pru wa. Dai majaw, tara jawng ni gaw, marai dinghku 10 rai yang bai hpaw, hpa majaw nga anhte ndai nawku hpung, nawku jawng hpe mung dai hku rai nna shagreng ai. Htam 10 kaw na htam mi jaw ai. Dai shaloi she, Karai Kasang a hpung shingkang hpe ndai zawn rai nna anhte shagrau lu nga ai ngu nna myihtoi Hagi mung tsun ai lam hpe anhte mu lu ai. Ya dai ni Madu Yesu Hkristu tsun ai mung, shi ndai wa hpang gaw ai wa hte shabung da ai. Wa hpang gaw ni gaw nnan e myit rawt ai, galaw ai, myit rawt ai hte galaw ai, rai timung, na wa shaloi gaw yak hkak ai lam ni hkrum ai, amyu myu pru wa ai. Dai shawng gaw, ndai hpe naw jahkring da na, ngu tsun ai shaloi, shi a sape ni hpe tsun ai. Dai gaw kaya kahpa hkrum nga ai. Shi a sape tai wa gaw yawng hkra hpe e atsawm sha myit hpe e dawdan da nna, commitment, dai hte e ngut hkra gaw gap na matu, Madu Yesu Hkristu tsun nga ai. Dai ni, anhte nawku hpung hpe mung, anhte ndai Bay Area, yak hkak ai shara, anhte hpung masha ni mung du wa ai, loi law wa na, bai hpru hkawm mat wa ai. Ndai zawn rai, law law kaw rai timung, anhte langai hkrai, dai Karai Kasang jaw da shi a nawku htingnu ndai hpe e, anhte mung lit la na, ngut dai du hkra anhte kagat na, anhte sape ni a lit rai nga ai. Nambat lahkawng kaw na sa, ndai kaw e, Madu Yesu Hkristu matut na ga shadawn maw moi langai mi hpe tsun ai. Sape ni gaw hpa baw hte bai bung ai ta, yang gaw, hkawhkam langai mi hte bung ai. Hkawhkam langai mi shi majan rawt na rai yang, majan rawt na rai yang, ndai majan gaw gara kaw masha gade ram shang lawm na re, ya, anhte na yik-hka gade ram naw rai na re ngu na, shawng sawn da ra ai lam nga ai. Anhte masha mun mi ndai ram na hkra lu galaw ai, dai hpe chye da, na majan waw na hkyen ai. Majan waw na hkyen rai timung, hpa baw byin wa ta, hpyen wa gaw masha 2000 hte grau mung grung ai hpyen wa nang kaw du sa wa shaloi da, dai hkawhkam wa gaw hpa baw galaw ra ta yang, shi gaw ndai lam hpe e tau hkrau nna chye ai majaw, masha law law shi a mungdan masha ni hkrat sum mat na hpe shi n ra sharawng ai majaw, ngai ngu ai, ngai hkawhkam wa ngu ai atta ego, ndai hpe shagrawm kau nna, dai n-gun grau ja ai hkawhkam wa hte sa nna, simsa lam tam na ahkyak nga ai. Kalang lang rai anhte, ndai kaw Madu Yesu Hkristu matut tsun ai gaw, anhte kalang lang rai ngai ngu ai, ndai mungdan kaw ya ngai ngu ai gaw anhte ni, oh, anhte na gumsan kaw na, anhte law law na ai. Ngai hkrai lu galaw, ngai ndai majan hpe lani mi shangut na, ndai economy hpe I alone can fix it, anhte dam da wa hkring hkring tsun na. Ya ndai kaw kalang lang anhte mung ngai ngu ai myit wa rawng wa na gaw n loi hku rai nga, anhte ngai. Rai timung, ndai kaw bai Madu Yesu Hkristu tsun ai, nang n re ai, masha law law hpe nang yu ra. Ndai hpe nang dirap sum wa na hpe chye nna, nang gaw dat kasa bai dat nna simsa ai lam hpe tam ra ai, nga na Madu Yesu Hkristu gaw, shi a sape ni hpe, anhte galaw na magam bungli hpe mung nang gaw tau hkrau na myit yu ra ai, byin wa lam hpe mung you got to adapt. Pungti ni n nga ngai ndai mun mi, masha mun mi hte sat na nga sum tim dang tim n script na, n re. Ndai gaw adapt, gara hku rai nna byin wa ai lam kaw e hkan nna, masha law law a matu, myit yu nna dawdan galaw sa ra ai. Ndai kaw mahtung tsun ai gaw, nambat masum hku na gaw, ye, anhte, ye, shi a hpang hkan ai ni gaw, tinang a sutgan hpe n kau da lu ai wa gaw, da, tinang a arai hpe, nga manga hpe n kau da ai wa gaw, nye a sape n tai lu nga ai. Hpa baw, Madu Yesu Hkristu hpa baw hpe tsun ai ta? Tinang a kanu kawa nta masha ni hpe mung n dawng ai wa rai ra, tinang a asak hpe nan pyi nyet kau n dawng ai wa rai ra, tinang a sutgan hpe mung n dawng ai wa rai. Anhte bai myit yu yang gaw, what? Madu Yesu Hkristu hpa baw hpe e tsun mayu nga ta? Nambat langai gaw hpa baw hpe lu ai ta nga, Madu Yesu Hkristu shi a sape ni gaw sumsing lamu a mungdan a, ndai kaw e hpang wa na matu, shanhte gaw mungdan masha rai sai, sumsing lamu mungdan masha rai, dai hku na sak hkrung ra sai. You have to live with your kingdom mindset, kingdom thinking, kingdom activity. Sumsing lamu hte seng ai hku na anhte galaw myit mang sa wa shaloi gaw, kalang lang, tinang a, ngai ngu ai, nye nta, nye masha, nye amyu, nga hte mung nhtan shai wa shaloi nga ai. Ngai nye na arung arai nga hte mung, anhte nhtan shai wa shaloi nga. Ndai ni hpe nambat lahkawng tawn na, Karai Kasang a mungdan hpe nambat langai shara jaw ai wa, priority jaw lu ai wa rai na matu ahkyak ai. Anhte sak hkrung lam hta e, ya hte lai wa sai bat kaw e, ndai Italy mungdan kaw na, ndai Giorgio Armani ngu ai, anhte Armani Code nga na ga ni, anhte grai gaw na ga Hollywood kaw na ni gaw dai Armani Code ngu gaw mun kaba re, anhte gaw naw hkrung nga hte, shani nhtoi ni hta gaw lu hpun na n re, Armani ngu ai, ndai Italian designer wa si mat ai, 91 ning kun. Shi gaw hpa n re kaw na hpang wa ai Armani wa gaw, shi si mat wa ai shaloi gaw billion dollar empire design company Coke hpe galaw. Shi rai tim shi si wa na mahka gaw shi, grai rai tim shi gaw da, langai mi hpe sha mi shi gaw regret myit malai lu ai. Da, hpa baw ta, the only regret is that I did not spend my time with my family. Nye sak hkrung lam hta e ngai, Armani company hpe mung ngai gaw gap sai, grai mung awng dang ai rai timung, ngai ahkyak dik ai, nye a mitasu hte ngai aten n la ai, dai hpe nga ngai gaw dai ni myit malai lu ai, regret. Priority. Anhte sak hkrung lam hta, dai, shi priority n jaw ai majaw, shi si ai, dai gaw, shi dai myit malai lu ai lam rai nga ai. Madu Yesu Hkristu tsun ai shaloi gaw, nang gaw shi a mungdan masha re. Madu Yesu Hkristu anhte sape ni hku na Karai Kasang a mungdan gaw ndai kaw na hpang wa na, masha ni mu nna, ndai gaw Karai Kasang a mungdan a namchyim hpe lu na matu gaw, anhte gaw sak hkrung dan ra nga. Dai shaloi anhte gaw dai mungdan na ahkyak ai lam hpe anhte priority jaw ai ni rai na matu shi gaw ra ai, shi a ahpoi gaw, shi a team gaw lawm ai ni gaw, you need to give priority to the kingdom. Karai Kasang mungdan a masha hku na sak hkrung ai shaloi gaw, tinang a kanu kawa nta masha ni hte mung kalang n dawng ai shaloi mung nga ra. Tinang a sutgan hpe mung n dawng kau shaloi nga ra. Tinang a asak hpe nang pyi n dawng. Hpa majaw nga mungdan gaw ahkyak ai. Hpa majaw anhte ndai nawku hpung, anhte sape hkum ngau shagu gaw dai, catalyst of the kingdom. Mungdan gara hku rai wa na ngu gaw anhte hku na, anhte sak hkrung lam hkaw na, Karai Kasang a sape ni, Karai Kasang a mungdan masha ngu gaw, ndai zawn re re ngu na anhte gaw madun dan ai mungga hkum ni anhte rai nga ai. Lai wa sai bat gaw, ndai radio madat ai, radio madat ai shaloi, ndai founder and CEO of Bumble nga, Bumble nga ngai ma n chye. Bumble nga gaw ndai network grau na, romance shada langai mi jahkrum ya ai. rai nga, num mala ni ndai kaw e, tinang a prat madang manang tam ai shaloi, dai app hpe lang na Bumble. Rai timung ya, shi gaw dai Bumble nga app kaw na CEO galaw na ndai num rai nga ndai, shi a mying gaw ndai Hart nga. Shi dai kaw na pru mat wa na bai wa ai. Bai wa shaloi gaw shi gaw hpa baw hpe bai wa hpaw ai ta nga, ndai app gaw romantic relationship a matu sha n re ai. Sha, ya, anhte a ndai mungkan gaw shada tsawra myit hta e kata hkat wa, singga hkat wa, shada hkrum hkat na lam mung n nga, dai majaw shi gaw BFF nga. Bumble for Friends, manang shada mung hkrum hkat na hku shi gaw dai hpe expand galaw. Ndai shi a mying gaw Whitney Hart wa rai nga. Shi tsun ai hpa baw ta nga, shi hpa majaw, shi ndai Bumble ngu ai company hpe htawng kau da na, shi gaw grai stress nau law majaw, shi gaw pru mat ai. Pru mat na ya lai wa sai hkawng ning mi ram gaw, shi gaw bai wa na bai, ndai mu hpe bai galaw. Shi hpe ndai radio san ai wa gaw tsun ai. Nang hpa majaw nang stress byin na she ndai Bumble company hpe nang nau law ai majaw nang pru mat na ya hpa majaw bai wa ta, ngu tsun ai shaloi gaw, shi hpa baw tsun ai ta? Ndai gaw, the Bumble is the best catalyst for creating a world filled with love and connection. Ndai shi a shi hkam la gaw hpa baw ta nga, shi hkan hkawm yu shaloi gaw, ndai app hkaw na, tsawra myit hte e matut mahkai lam hpe e shabyin ya lu ai gaw, ndai gaw ngai galaw lu hta gaw hkrak dik htum re ai. Dai hpe ngai hkam la majaw ngai bai wa na bai galaw ai. Ndai hku na tsawra myit hpe ngai gaw mungkan ga ntsa e shatam shabra lu ai, shada matut mahkai na hpe ngai galaw lu ai, ndai gaw, ndai instrument rai nga ai, nga na shi gaw bai wa hku rai nga. Hpa baw tsun mayu i, anhte dai ni, anhte Madu Yesu Hkristu hpang hkan anhte sape ni, anhte nawku hpung, ndai gaw sumsing lamu mungdan a catalyst, anhte ndai hpe mu nna, anhte ndai hku hpe sak hkrung dan nna, anhte ndai hku na sak hkrung ai shaloi gaw, sumsing lamu mungdan gaw ndai kaw dik ai, ndai kaw e mu lu ai. Ye, lani mi hta rai wa n re, dai ni kaw na hpang ai, dai ni mu lu ai mungdan hpe anhte shapraw lu ai, madun dan lu ai lam rai nga ai. Dai majaw Madu Yesu Hkristu gaw shi sape ni hpe tsun ai, nye a hpang hkan ai wa gaw wudang hpe hpai ra ai. Wudang hpai ngu gaw, ye, hpai shaloi anhte ni loi lam rai nga. Anhte wudang gaw hpa baw ta? What is your cross? Dai ni anhte a wudang hpa baw ta? Myit yu ga. Ye, anhte hpa baw hpai ra ai ta? Ndai lam hpe e, anhte ni myit yu let, Madu Yesu Hkristu mung shi a wudang hpe hpai ai. Anhte n kam ai lam ni rai na, anhte kaw lai mi dingbai dingna hkrum ai lam ni rai na, ya anhte kaw yak ai lam ni rai na, asin n pyi, ndai wudang ni rai nga, ndai hpe hpai. Madu Yesu Hkristu gaw dai hpe e hpai dan ai hte, anhte hpe mung, shi a hpang hkan ai sape ni hpe mung, dai wudang hpe e hpai na matu, shi saw shaga nga ai. Anhte wudang gaw hpa baw rai nga ta? Ndai hpe myit yu let, shi a hpang hkan ai ni, anhte langai hkrai tai lu na matu ahkyak nga ai. Yawng hkra hpe chyeju kaba sai. Ya ndai ten hta e, anhte matut nna, anhte Madu Yesu Hkristu, anhte hpe saw shaga ai, shi a shana lusha poi de e, anhte ni si shang sa wa ga, myit malai hkalup hkam la sai hpunau ni yawng hkra, kabu